Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 9 tarík March 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot adde Bangladecor muhajirin Rohingya kemot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, giyói de raitor thaim Bangladecor 12 bazer baade lotiyare muhajirin Rohingya kem, Kem 1-8 mazé dui dhahañtor dhaiyar dormiyanor mazé bari mukabela óiye, mukabelar mazé ekzon cóhid ói giyói, arekzon bari zohóm óiye. Ín mukabela óiye de uggúa RSO guruf ar uggúa ARA guruf, zibare Nobi Husen guruf ó hoó, hítara goto hoyek mac age sairgúa Rohingyar guruf afosor mazé ittifak óiyare Arkanot zai ducmon loi mukabela goríbou hoiyare sairó beradar ittifak óiye hoi duniyar muntu uggúa program daháiye, programor mazé kessú hotábattára óiye ar ekzon loi arekzon át milaiyare alliance ókkol goijjé de asé, ziín loi kessú thaim muhajirin Rohingya kemor mazé aman cánti kayem accíl. Yárfore aijja Romzanor cúrur lotiyare kemor mazé arekbar ódode agor dóilla kotala kotili, kúna kúni, danga fosad goríbolla buliyare hodún endilla gundar dhái ókkole manúic didi maincóre kúna kúni goijjé de asé. Bolke Romzanor hoyek din age loti, zeéñtte Romzan Córif cúru óiye, héeñtte lotiyare kúna kúni, maramari, kotala am arekbar tezir sáñte bori zar. Endilla thaimor mazé giyói de raitor takriban 12 bazde tunor mazé muhajirin Rohingya kem, Kem 1-8 mazé ARA Nobi Husen guruf adde RSOr dormiyanor mazé bari mukabela óiye. Foila ARAr Nobi Husenor manúic ziín pablikore zai zulum dóribolla giyé, hítarare rukíbolla RSOr maincé kucíc goijjé, héen thaimor mazé maramari óiye. Maramarir mazé ekzon fúañti fúañti cóhid ói giyói, guli maijjé, arekzon bari zohómor sáñte hospitalot asé. Mutmat report óiye de, ek dhaiye arek dhaiyore komzur goríbolla, ek dhaiye arek dhaiyore hókumot goríbolla buliyare takotore estemal gorédde pablikor uore. Ziín tarár hotá no maner ítarare maradóra gorér, kún gorér, kotol gorér, ziín maner híinore hítara estemal gorér. Endilla hálotor mazé ek dhái arek dhaiyore uore musollot óiye de. Héndilla thaimot goto Romzanor cúrur loti hoyek zon foijjonto kún gorí félaiye, ar maiyafuainottí, gurafuainottí, endilla bura bura manúic ókkolore gól gorí matá façi der, ar dhoilla bodhoilla kotala am zulum ókkol gorér. Iín beggúnor hákikotor gujja. Giyói de raitor thaimot ziyán mamela óiye, ói mottor Bangladecor gormene yíanor uore riyekcen goríbolla buliyare kucíc goijjé de thaimor mazé mukammal tor uore kamiyab óiye. Aijja din ibá Rohingya zatilla buli hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé bicí boro kamiyabir din. Ar ziín kotala am ókkol gorér iínor mein uggúa zimmadar boro lidar, ARA Nobi Husen gurufor uggúa dhoóñr zimmadar hísafe zibá kemor mazé ittifakor boithok goijjé, híbar mazé beggúnor uottú hátaccíl ARA torfóttu hoiyare héndilla maincé sine. Mogor yar age lotiyare maincé sine de híbaye endilla gorí muhajirin kemor mazé kotala am goijjé, bolke holomor cé furai zaibogói, hodún maincóre kotol goijjé, hodún maincóre zulum goijjé, hodún maincóre ziyolot foóñsai diyé, hodún maincóre thiañ foicá loiyare dhoilla bodhoilla hálot ókkol goijjé. Iín lekíto saádde óile habos kolom beggúlun furai zaibogói, mogor hítar kahaní nofuraibóu. Héndilla uggúa manúic aijja ódode e raitta kotala am óiye de thaimor mazé gireftar goijjé. Raitta kúna-kúnir mamela óiye de yíanor mazé kotol gorédde tin zon katel ókkol gireftar goijjé de, ér bútore zibá Nobi Husen gurufor lidar, híte óti aró dui zon hítar sáñti tin zonore Bangladecór fulice gireftar goijjé, yárfore binna febaror mazé diyé. Ar Bangladecór hoyek dhilla news ókkolor mazé hóbor yían oónor fore muhajiri Ruáingga kemor mazé ehón endilla ekkán hálot óigiyoi goi de, aijja din ibá Ruáingga koumolla bóliyaré bicí boro kamiyabir din. Aijja Ruáingga koumor eggúa boro koumi gobdar, boro uggúa zalem katel dóra háiye, ziyánolla bóliyaré manúic ek niyácolla cánti faibóu hén hoi héndilla ehsas gorér. Mogor fúañti tamam muhajirin kemot asé dé Ruáingga bái boináin ókkol beggúlune duwa yó gorér, kucíc ó gorér, honó ottór mazé ammotto Ruáingga koumor muúntu aái nofaribólla, mogor afsús, ódode endilla katel ókkol sirif hoyek minit baade, hoyek gónta baade, hoyek din baade, hoyek mac baade arekbar ódode aái zagói. Kiyólla héndilla halotor mazé, héndilla decót, héndilla kanunor mazé muhajiri mozlum Ruáingga ókkolottu kemor mazé táa forer. Yían ekkán boro bodnasibi sáza. Yárbaade raitor thaimor mazé zeéñtte ítara katel ókkolóre gireftar goijjé, ítarare gireftar gorí baade fulic istéconot nizail, lagatar kucíc gorát accíl dé takriban hoyek lák thiañ loiyaré cúçaibálla bóliyaré, mogor aijja ekkán Ruáingga koumolla mustakbel kúille dé, thiañ loiyaré insáf kanun besa nóza, asóli katel mujrimoré duniyar muúntu pec goijjé, ze mujrimoré tamam Ruáingga koumor lidar, ektibis ar pablik ókkole saibálla bóliyaré kucíc goijjíl. Kiyólla endilla ekkán ittifak, yunaiti ar pawarful hotá ziyán goto hoyek mac age kemor mazé acanokot hoóne manúic duniyai thíyai beggúlun háiran óigilgói. Kiyólla Ruáingga koumor bútore iín toó ói nofaré, endilla kella óilo hén hoi, mogor ehón beggúlune zani faijjé. Iín goróiya honnúa, hoóiya honnúa, ar híin kiyólla goijjé dé, hoitó dinolla, ar híanor asól motolob ki de hían aijja fura duniyaiye óti Ruáingga koum óti beggúlune dekí faijjé, zani faijjé, buzi faijjé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor ehón ehón. Aijja binna 11 bazde tunor mazé Búsdongor elaka ziínor mazé Ruáingga ókkolóre tulí diyaré, Ruáingga ókkolóre kemp banai, endilla bilor mazé Mog bagiye nizaibólla kucíc gorér, héndilla kessú farar mazé oin dórai diyé zalem terrorist Mog bagiye, take Ruáingga ókkol dhore nizor farat, nizor elakar mazé wapes nozaibólla. Ar oin dórai diyé dé ziín sóru saman, kéti hola, hás gorí dán ókkol asé, íinor mazé oin zolai diyé dé. Ar tamam cis beggúlun zoliyaré sái óigiyoi goi. Ar yíanolla bóliyaré e zalem terrorist Mog bagiye aijja mac borabor óiye dé Búsdongor ooror hissár mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé dhoilla bodhoilla zulum ar kotole am, yárbaade góttu begór goríbolla ar kemor mazé nizaiyaré taráre endilla bacá bañdiyaré sirif hoyek mitar endilla zaga diyaré zindigi goráibar kucícor mazé ziyán Mog bagiye Ruáingga ókkolóre laiggé, sirif yían kamiyab óibolla ehón endilla furafuri loi ar zulum mara dóra loiyaré hás gorí Búsdongor elakat asé dé kessú Ruáingga ókkolóre fottí segene segene endilla kotole am gorédde yíano local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye dé, aijja 9 tarikor mazé Mogor midiya report mutabek Irauddi elaka ziín Mog bagiye kontrol goijjé, kobza goijjé buli hoi elan goijjé dé, héndilla zaga ókkolor mazé aijja dubara bari mukabela óiye military council adde Mog bagir dormiyanor mazé. Ar mukabela gorí baade endilla Mog bagir átot kobza óigil goi dé kessú gáñthi elaka ókkol ehón wapes ódode military council e kobza gorí faijjé hén hoi Mogor midiya DMG mazé leikké dé asé, sirif Irauddi elakat no, aró oinno oinno elaka ókkol ziín Mog bagir hátor mazé kontrol kobza óiye hoiyaré elan goijjé dé héndilla zagar mazé yó bari larái mukabela ókkol Mog bagi adde military council or dormiyanor mazé ór hoiyaré yó Mogor midiya ókkolor mazé lagatar lekát asé. Yíanottú ekkán cis buzónot aiyé dé, goto hoyek din lóti óiye dé Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing adde Rusor dormiyanor mazé kafi uggúa dusti ar bolke endilla ekkán halotoré muúntu ainné ziyán duniyailla bóliyaré hóre nezagói dé héndilla ekkán halot. Rusor raza Putin adde ar zalemor sordar Min Aung Hlaingor dormiyanot boro ekkán muahida hotábattára loiyóti ar alomi toruwore endilla ekkán sobok ziyán boro mastar plan hísafe estemal goijjé. Yíanottú hoyekkán cis Ruáingga koumottú yó, Ruáingga koumor lidar raza ókkolóttu ar hás gorí ekthibis ókkolóttu buzónnan bicí zoruri hotá. Min Aung Hlaing ye ze akkuwa estemal goijjé, ze lojikkuwa estemal goijjé, hálote dahá zadde Borma zodiyaré Rusore 10 bar diya foredde óileyo Bormar mazé ziín e zalem Mog bagir dóilla hátiyar bondukor dhái ókkol asé, ítara goittó sadde híyan honó ottór mazé ói nofaribó de, héndilla ekkán hálotoré dahá za, hás gorí polotik, siyasi hísafe, yíanor mazé Ruáingga koumottú yó hámaha Bormar decór polosi ar Arkanor zominor polosiré buzi buziyaré mumikká ham gorón, ar ze buli zoraiyé hé buli zuñt donnan hálot hísafe bicí zoruri. Buzíyar Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.